the coco. I'm in love with the coco. I got it for the Lolo. Ćao ljudi, danas signamo CS 1.6 na serveru, ne znam, nemam pojma. Ali vidjet ću da vam dajem IP. Spasio sam ti živ. Ne, dvojica, ja! Evo jedan, ne, ništa. Dvojica. Da, stavi više taj. Vigo. Za malo da ga ubijem. Šta mi je laga opet? A daj, brate, ne vidim. Jedan. Znam da ovdje sediš. Ovo je moj. O jebote. Izvinite. Otišli. Bomba kill. Ne, brate, što dvojica, što? Otići mu. Bomba! Oooo, dvojica! Uj, pro, brate. Brate. Moj. Još jednog, 79 healthy. Čekajte, ovog. Dođi vam. Pištol! Ovu pušku najviše volim. Nema. Što me laga? Nema nik. Aha! Da, brate, koliko vas je ovdje? Ovdje. Koliko kilo? 14, a 9 puta sam umro. Yeah! Nemam bombe. No! Sniper! A ne. Šta me pucaš? Vidi go, gdje si? Ubio ga ovo. Moj. Čovjek želi da ga puca sa pištoljem, brate. O moj. Nije moj. Ovdje se stavlja metkovi ili što? Ne stavlja se. Pa vidi go. Šta je? Vidi vam. Daj, što laga. O moj. A jednom da ubijemo još jednog ovako. Državam. Dođi ja, daj headshot, jebot.
Ništa. Vidi ga, vidi ga, vidi ga. Na pištola! Čovjek ubio mene u pištolju. Sasvim mrtav. A daj! Ja sam teo sa bombom, znaš li? Ovo je puca tako. Vidi ga manje. Izvinite, ovdje. A još malo, pa da završimo ovu epizodu. Tako. Samo da vidim još koliko ima.